tardi nos kere yama na tur vidente oyentenan di Solucion TV den e programa Dialogo Universal presenta pa boso sirbidor mi persona Edward Yanga y tambe semper bay un invitado special den e programa Dialogo Universal. Y awe tardi nos tin como nos invitado special nos ruman Melvin Sencha, kende no ta desconoci pa nos vidente oyentenan di Solucion TV. Tambe nos ta nos tin Edmond Isidora Boysie riba camara y tambe pantaya, cual ta nos tres como rumannan den Cristo ta presenta e programa den su totalidad. Pa bosnan yawe nos a intitulá e programa Ta tempu pa loke ta tempu pa tuma loke nan ku ta sosodiendo na serio. Sí, vidente oyentenan, ta tempu pa tuma loke nan ku ta sosodiendo na serio. Sin embargo, promé ku nos kuminsá nos programa semper bai nos ta pidi presencia di Dios meimei di nos y manera semper nos ta privilegia e invitado especial awe cual ta Melvin Sencha ke por trece e palabra di oracion prome cu nos bay den e programa. Danki Ruman Yanga, danki un bia mas, un privilegio mi ta considera cu bo por wordo, cu mi por wordo invita den bo programa asina duna colaboracion pero mas cu tur cos pa otronan cu ainda no a yega na tal conocimento cu pa via dje programa aki nos gustosamente lo haci esey posibel pa Amen. nos ta baha nos cabes y nos ta cera nos wowo di reverencia nos ta reza. Señor Dios Tata abo cu ta mora den santuario celestial santifica y bendiciona bo ta pa semper. Di ta mediante bo Yu Cristo Hesus, Señor, bo servidornan ta bo dilanti un bia mas, kontentu i rogando bo, Señor, presensia di bo Santu Espíritu, pa tur lokual ku nos papia i por diris rekordá nos di lokual ku el a bisa nos kaba anteriormente promes ku nos yega den e programa aki. Tambe nos ta pidi bo, Señor, kariñosamente ku bo por abri entendimentu di tur esnan ku ta skucha i hiba nan na tal altura ku e palabranan ku nos papia lo ta di gran importansia ku nan por bib'é tambe den nan bida, espesialmente mirando e tempu trabahoso ku nos ta bibando. Bendishoná nos ruman Yanga komo presentador, nos ruman Boysie, Señor, komo esun ku ta trese tur e imágennan i bo servidor mes ku ta un ku lo yuda kontribuí na e programa aki. Bo pas i bo grasia pa kada un di nos. Esei nos ta pidi, gradisí i pordon di nos piká den nòmber di bo Yu, Kristu Hesus. Amèn. Aleluya. Masha masha danki ruman Melvin. Kontentu pa bo kompania un bia mas den e programa Diálogo Universal. E manera nos a intitul'el e vidente oyentenan, Ta tempu pa tuma lokenan ku ta sosodiendo na serio. Tin kosnan ta sosodiendo profétikamente ku nos, esta, humanidat, no mester take it for granted, tuma nan pa algu di no apresiá i no ta asumí manera un responsabilidat di loke nos ta mira ta sosodiendo. Hopi bes nos ta tuma nan manera Ya, ta algu pasahero, ta algu normal. Sinembargo, no ta bèrdat. Loke ta tumando lugá di e guera entre Israel i Hamas, esta Palestina, ta algu ku nos mester tene kuenta. Dikon? Wak komi na promé lugá den e buki di Revelashon. Capítulo dieseis, versículo diesdos. E ta bisa cu e di seis angel a basha su komchi riba e gran riu Eufrates, i su awa seca pa e caminda wordu prepará pa e reinan di oriente. Kiben, ya akinanan bo ta mira cu e ta bisa nos algu. E ta bisa nos di riu Eufrates secando. Apesar ku den e dianan aki el a Su e awa a seca basta tambe, pero spiritualmente e ta bisa cu e ta preparando pa e reinan di Oriente. Anto nos ta mira cu loke ta sosode den Oriente, men ya nos no mester take it for granted. Tumele gewoon ya. Anto Revelacion nuebe, diestres ta bolbe confirma bisando, I e di seis angel a toca. I mi a tende un bos for di e kuater kachunan di altar di oro ku ta dilanti di Dios. Esaki ta pa nos por komprondé ku dos be e ta referí na e di seis angel. Kema nos ta biba den e di seis pa bai kontra e di shete angel. Anto, vidente oyentenan, despues di e di shete angel, No tin mas kaminda pa bai. Ke banda awor ke nos ta na rand di e di seis pa di shete angel. Anto Revelashon nuebe diesun ta bisa, Nan tin komo rei riba nan e angel di abismo. Su nòmber na hebreo ta Abadon i na griego Apolion, ku ta nifiká destruidor, destruí. Loke nos ta mira ta sosodiendo aya na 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 Gaza ta destrukshon kompleto ku tin un influensia spiritual inhumano, ku no ta humano, rumannan. Ta p'esei humanamente maske United Nations, Conseho di Seguridad, UNICEF y otro instancianan di derecho humano pidi pa cese di fuego, Prime Minister Netanyahu ta bisa cu e mester caba cu Hamas cu ta e forsa di maldad contra bondad. Referiendo usando un teksto bíbliko ku Josué a gana e gueranan. Sí. Na mi les'el anto despues mi ta laga Melvin komentá algu. Josué dies, versíkulo kuarenta te ku kuarenta i shete, 43. Asina Josué a dal henter e tera, e serunan, Negev, i e sabananan, e bahadanan i tur nan reinan, i no a laga ningun sobrebibiente. Ma el a destruí kompletamente tur loke tabata hala rosea, meskos ku señor, e Dios di Israel, a ordená. Josué a derotá nan for di Kades-Barnea te na Gaza. I henter e tera di Gosen te na Gaboam. I Josué a kapturá tur e reinan aki i nan teranan den un solo bia, pasobra señor, e Dios di Israel, a bringa pa Israel. Aki nan bo ta mira ku señor Dios a bringa pa Israel mesun kos na aña seis shete, ora tur e arabenan a lanta kontra Israel. Israel a gana e guera den seis pa shete dia. Esun di diesnuebe seis shete. Na mi lesa 43, Asina Josué i henter Israel huntu kuné a bolbe na e kampamentu di Gilgal, ora despues ku nan a konkistá tur, eigentlik konkistando Gaza tambe. Sí, bo sa, ruman Yanga, en bèrdat e parti di Revelashon nuebe ei, versíkulo diesun, nos lo mi but'é den asosiashon ku ku Proverbio kapítulo 30 versíkulo 27, kaminda e ta bisa ku tirakochi no tin rei. Pasobra den Revelashon nuebe diesun e ta, Revelashon nuebe kapítulo un e ta papia di tirakochi dieseinan. Anto, Pero akinanan nos ta mira den e versíkulo di diesun aki ku e tirakochinan sí tin un rei, un gobernante. Anto nan ta sali organisá den nan obra di destrukshon. Anto nos sabi ku diabel semper ta sembra konfushon, duda i ta buta ku no tin konfiansa. Ke men e di sinku angel ta deskribí nos tambe. ku nan a mira Satanas kai manera un strea for di shelu. Anto Amen. ku Dios a otorg'é e yabi di abismo. Ke men di e abismo ei ta e a habri pa e tirakochinan por a sali pa bai kaba ku esunnan ku en bèrdat ku no ta tin Dios. Anto e di sinku di seis trompèt ta wòrdu identifiká tambe den e desolamentu kousá dor di e árabenan i e turkonan i e musulmannan. Nan ta relashoná esaki ku e yabi di e kaida di Krus Segundo, ku tabata e dirigente di e persanan kaminda e fin di imperio di Persa a sosodé, anto esei a habri kaminda pa e avanse dje forsanan árabe islámiko. Ke mende mi ta bisa esaki den E ta bon, mira den historia. relashon, sí, pa nos por wak ora nos mira Hamas, Árabe, musulman, islam, kunta un kos ku ta djawor aki, nan tin un desendensia hopi largu i nan tambe a wòrdu primintí un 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 parti di promesa di Dios den Ismael. Amen. Anto Ismael ta e úniko pa promé bia ku Dios ta duna nòmber na un yu ku no a nanse ainda. Anto el a dun'é e nòmber ei pa Agar por hasi Ismael rekonosé ku el a wòrdu hañá pa motibu di un obra bondadoso di Dios. Anto en bèrdat nos konosé historia kon Dios a Apesar ku Abraham a desobedesé, si pasobra e no a spera riba Dios. E no a spera. Apesar, en bèrdat, apesar ku el a desobedesé riba e promesa ku Dios a dun'é, pari un otro hende, Dios no a laga e kai, el a dun'é. Juist. Einan So bo ta hopi mira, be sí. nos ta keda bi danki Melvin. Mi ta contento ku bo ta trese pa vidente oyentenan komprende ku Dios no ta basa ku pasó ta Israel so, sino Dios No. e Ishmaelitanan tambe el a el a duna El a sierto duna, bendishon. sí, el a duna nan bendishon. Mesun kos ku Abraham lo ta tata di multitut, Amen. e tambe Dios a tuma parti, e tambe a haña parti dje promesa ei, pasobra wak kuantu nan ta ei. Amen. I Dios a bis'é. E ora ei laga nos wak Amos, kapítulo unu, versíkulo seis te ku ocho, un profesia ku tin tokante di loke ta sosodendo na Gaza. Asina e Señor ta bisa, Pa tres transgreshon di Gaza, sí, pa kuater, lo mi no revoká su kastigu. Pasobra nan a deportá henter un poblashon pa entregá esaki na Edom. Aki ratu, vidente oyentenan boso anto mi ta lesa pa bo komprondé ku ken ta Edom. Anto e ta bisa ku pa deportá na Edom. E ta bisa, P'esei lo mi manda kandela riba e murayanan di Gaza. I esaki lo kaba ku su sitadalnan. Tambe lo mi kòrta e habitantenan kita for di Asdod. Nos ta tende tur e nòmbernan aki awe na den notisia. I esun ku ta tene e skèpter for di Askalon tambe bo ta tende den notisia. Anto lo mi bira mi man kontra Ekron. I e restante di e filisteonan lo peresé. Señor Dios ta bisa esaki ta loke nos ta mira ta sosodiendo kla kla, kual ta e yunan eigenlijk di Ishmael promé, pa sigui pa Edom ku ta e yunan di Esau. Lami nami bai na Ishmael un ratu pa nos por komprondé Kon Dios a deskribí e yunan di Ismael òf for di Ismael? Génesis dieseis diesdos ta bisa, E lo ta un hòmber salvahe. Sí. Ya? Sí. Un hòmber salvahe. Su man lo tra kontri tur hende, i tur hende su man lo ta kontri dje. Ta net loke bo a splika awor en tiki Melvin di historia di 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 e binimentu huntu di tur e sistema ku a forma e Islam. E lo biba den presensia di tur su rumannan. Awor ban wak Esau e ora ei. Esau, edomita, seru di Ser, na Genesis 36, unu te tres i tambe ocho. E ta bisa, Awor esakinan ta e generashonnan di Esau, esta, Edom. Mi ta gosa kon Boise ta buta e temanan aki riba e pantaya pa nos por mira klaramente kon Dios a delineá e desendientenan. Mi no por bai den muchu detayes, pero mi ta kontentu ku Boise ta buta nan akinan. Pero pa nos por mira, awor esakinan ta e generashonnan di Esau, esta, Edom. Génesis 36, 12 bisa, Esau a tuma su esposanan for di e yu muhénan di Kanaan, kaminda Dios a bisa Israel bai tuma e tera di Kanaan, Ada, yu muhé di Elon, e heteo, Aholibama, yu muhé di Ana, ñeta di Zebion i Eveo, anto na trese ta bisa tambe Basamet, yu muhé di Ismael i ruman muhé di Nabayot. Ke men, akinan bo ta mira ku Esau a tuma yu di Ismael, kende ta tur a forme. Asina Esau a biba den e serunan di Ser. Génesis 36, 8. Esau ta bira Edom. P'esei Natanyano bisa tambe ku e mester kita Amalek, maldat, for di riba for di riba tera. Sitando Éxodo 17, 8 te ku 10, E ora ei Amalek a bringa kontra Israel na Refidim, i Moises a bisa Josué, Skohe hòmbernan pa nos i sali bai bringa kontra Amalek. Mañan lo mi bai para riba kabes di e seru ku e bara di Dios den mi man. Asina Josué a derotá Amalek i su pueblo ku filo di e spada. E ora ei Señor a bisa Moisés, Skirbi esaki den un buki komo un konmemorashon i perkurá pa Josué tendé ku ami lo kita rekuerdo di Amalek kompletamente for di bou di shelu. Ke men, Dios ta bisa na Josué ku e lo kita Amalek i no Josué. Exactamente, paso ora nos mira e e Amalek aki, Amalek ta yu di Elifaz. No, Elifaz ta un dje e yunan di Edom, Esau. Amen. Mendi Amalek ta nietu di Edom, di Esau. Di Esau. E ta e primogetor tambe di tur e Amalekanan, di djenan e tribu e Ananse. Anto e ta e promé tribu pagano tambe ku a ataká Israel na Horèb, ora ku nan a sali for di Egipto. Esei nos por lesa den Éksodo diesshete, versíkulonan ocho te ku diesseis. Amèn. Anto probablemente e tabata un di e tribunan di mas fuerte tambe, pasobra ta hopi pelea e amalekitanan aki a bringa kontra Israel nei. Sí. Masha hopi. Saul a derotá nan, David a derotá nan. Te na ultimo aki ta ta e rei Ezekias. Pero kon Ezekias a derot'é? Pa medio di e desendiente di Simeon, ku ta un yu di di Hakob, di Israel. Amen. E desendientenan ei tabata biba den e tempu ei ku Ezekias, nan ei a kaba ku e e kos ei. Ke men bo ta mira e ora evidente oyentenan ei tambe Melvin, ku den historia E e pelea ku nos ta mira aki tin añosnan ta sosodiendo, kada bes stop, sosodiendo, stop, etcetera. Anto ta Dios a bisa eigenlijk ku lo e kita Amalek for riba tera ke men di Dios lo bai kita maldat for riba tera. Pasobra dikon? Bo ta haña ku Moises mester haña sosten di Aron ku Hur segun nan tabata bringa. Awe tambe nos mester sostené un na otro pa e pelea kontra ken? Ken eigenlijk ta destruktor? Awor ei nos a bisa el a sali for di e bottom pit. E abismo. For di abismo. E pos di abismo. Awor aki mi ta bai lesa pa bo vidente oyentenan Juan dies dies. E ladron ta bin solamente pa hòrta, mata i pa destruí. Ora bo nos a bisa ku Abadon ku Apolion ta destruidor. Anto akinan Hesus refiriendo na diabel, ku el a bin pa mata, hòrta i destruí. Ami a bin pa nan tin bida i pa nan tin bida na abundansia. Dus, Satanas i su angelnan, demoñonan, ta nan ta lanta e kosnan ei ku ora bon Hamas a ataká, despues Israel ta kontrarestá. Pero awor masho bien e inosente tambe ta muriendo. Ku no tin nada di haber entre entre Netanyahu ni ku Hamas. Hamas. Tin hopi preokupashon pa e guera no ekspandé pa un terser guera mundial, kual tambe ta pará skibí ku posibelmente e por yega na un terser guera mundial. Nos ta wak esei den Revelashon nuebe, versíkulo dieskuater te ku dieseis. E ta bisa, Un ku ta bisa na e di seis angel ku tabata tin e trompèt, Lòs e kuater angelnan ku ta mará na riu grandi Eufrates. Ata e atrobe. Nos ta bai mir'é ora bo kaba resa de dieskuater te ku diesseis, lo mi duna un komentario, no? I e kuater angelnan ku a wòrdu prepará pa e ora, dia, luna i aña a wòrdu kelòs pa nan mata un di tres parti di humanidat. Ke men, Hesus a bisa, Boso lo tende di gueranan i rumornan di guera, di akuerdo ku Mateo 24, 6 te ku 8. Mira pa boso no spanta, pasobra e kosnan ei mester tuma lugá, ma ainda no ta fin. Pasobra nashon lo lanta kontra e nashon, i reino kontra un reino, i na vários lugá tin hamber i temblor. Ma tur e kosnan aki ta prinsipio di dolónan di parto. Anto ta kiná nos ta? Ojalá ke nuebe dieseis nos ta prepará kaba i e kantidat di ehérsitonan di hòmbernan riba kabai tabata doshen mion. Mi a tende nan kantidat. P'esei nos ta tende lidernan mundial bisando, Órden for di káos. Sí. Órden for di káos. Akinan bo ta mira nan tur huntu, pero nan no por yega na un unifikashon. No, nan nan for di masha dia nan a lo para Netanyahu. Eu recomenda no marido. Osea, den e parti di Revelashon, Revelashon nuebe, ku bo a kaba di resa awor, e angel ei no tin e mesun trabou ku e angel di Revelashon diesshete. E angelnan aki a wòrdu impedí pa nan por realisá e obra di kastigu te ora ku e di seis angel zona su trompèt. Ke mende nan tabata warda e di seis angel pa nan e ora i por hasi nan labor. Anto mayoria di komentadónan ta apliká e di sinku trompèt aki na e árabe i mahometanonan, ke mende esunnan desendiente di Mahomanan. Sí. Anto nan a mira den e di seis trompèt ei un representashon dje turkonan. Algun di nan ta relashoná e kuater angelnan ei komo e kuater sultannan tambe, e mende e imperio di Turko Otomano. Nan a identifiká nan komo Alepo, Ikono, Damasko ku Bagdad. Pero otro ta mira e angelnan aki e forsa destruktivo ku a wòrdu dirigí kontra e mundu oksidental. Anto ta Babilonia simbóliko ku nos ta haña den Revelashon 17 versíkulo 5, ta nan e e kos i ta wòrdu yamá espesialmente riba e Babilonia i pasobra te ta esun ku ta sintá riba e Hopi awanan, e Eufrates tambe ku ta seka, pasobra e sekamentu di Eufrates i ta ora ku e e Babilonia aki pèrdè su apoyo den tur e grupo ku ta sosteniendo Sí, e ora meskos ke. ku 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 Persia a mester a seka Es i kambia ruta dje dje Exactamente. dje riu pa konkistá Babilonia. Exactamente. Wèl, e ora e koi seka, e simbolismo di dje ta ku tur esunnan ku ta tras ei ta haña sa ku Nan a wòrdu engañá. Ok. Pero bo ta tin un pida dje historia di e Revelashon 9, 9. 4 te ku 16? Sí, esei tambe e den e parti ei, na mi wak ku mi ta ñe ta tin. Ta kende un bita sigui tòg. Eigenlijk e ta bisa e kantidat di ehérsitonan di hòmbernan riba kabai tabata doshe miyon. Mi a tende nan kantidat, p'esei nos a tende e lidernan mundial bisando, Órden for di káos ta loke e guera por bai trese. Mesun kos ku Promé Guera Mundial a bini reglanan, despues a bin Segundo Guera Mundial a bini United Nation pa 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 korigí, pa preferibel papia na mesa i no guera. Anteor ei awor aki tambe e guera aki por un órden ta bai sali for di e kaos di e guera i for di e rumornan di guera lo hiba mundu na dje na un New World Order. Atel aki riba e pantaya. Pasobra esaki ta loke e henter e mundu ta bringando p'e, pa yega na un mundu kaminda tin pas i no tin guera, un mundu kaminda New World Order Laudato Si, Cop 28 ku tin di tuma lugá disaki na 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 Dubai, Dubai. Ya, kual tambe ta Oriente, reunion reunionnan kambio klimátiko pa yega na un pas mundial. Nos ta mira nan riba e plachi akinan ku nos ta mira for di kaos krea órden òf órden for di kaos. Anto e kaos aki bo ta mira ku el a lanta ku pasobra tin un reunimentu di kasi 70,000 hende di mundu lo bai na e cop 28 aki. Anto papado lo tei presente pa 3 dia pasobra ta e ta e sun tras di Laudato Si, cual ta e cambio climatico. Sí, en berdad e parti di Laudato Si, el a saca un Laudato Deum, alabayo na Dios, pasobra eindenan Papa ta cualifica e degradacion ambiental como un problema socio-global, anto e ta relacion'é cu e dignidad di e bida humano cu riba e tera aki cu E ta e ta bisa cu hasta te ta responsabel pa e cambio climatico, e manera cu nos ta biba. E men di, esey lo ta un dje desafionan grandi cu nan lo bay papia di dje aya na Dubai. Anto e ta duna pa nan por duna un balance te na unda a recori y ta urgi tur e dirigentenan y casi 70,000 pa nan por firma acuerdonan cu ta vincula cu otro. Juist, dus E reunionnan di kambio klimátiko ta pa yega na un pas mundial. Sin embargo, Promé Tesalonisenses 5:3 ta bisa, Miéntras Pero ku. promé bo sigui, mi ta disa, Sí. pero mas ke pas mundial ei, pasobra den e e órden ei ku nan ke buta un dia di sosiegu tambe. Amèn. E ta e ta den e Laudato Si tambe, den den e kapítulonan final ei, Sí. ku ta esei ta e meta anto, pero nan no ta bin bisa Ku ta e adorashon, pero nan ta bis'é un kambio pa sosiego pa e kambio klimátiko. Sí, anto nan ta hasiel e manera, danki John Melvin pa bis'el e pa mi pa nos por koment'é p'e vidente oyentenan, pasobra eigenlijk e no ta basá riba klimátiko sino riba riba finansia, riba Hopi, hopi pida tur tur kos, tur sí. sorto di kos ku mundu por drecha. Nan ta yam'é un klimat di drecha kosnan na mundu. Dus ora nan bisa pas i siguridat ku tur klimat ta bay drecha i manera bo bisa ku introdukshon di un dia òf un órden mundial di adorashon i tambe un órden mundial di gobernashon, anto nan ta kere ku nan lo yega na pas. Anto Beibel ta bisa, Promé Tesalonisenses 5:3, miéntras ku nan ta bisa, Pas i siguridat, Perdishon lo bin riba nan diripiente, manera doló di parto riba un muhé na estado. Awor, Hesus a bisa den Mateo 24, Melvin i videntenan, ku esaki ta e komienso di doló di partonan. Ke men, p'esei mi ta bisa don't take it for granted. Pasobra nos ta mira e kosnan asina kla, pero di mes nos ta laga nan bai por lo alto. Anto nos no ta tuma nan na serio. Wak, e e e palabranan ei, pas i siguridat, no, ta palabranan ku ta wòrdu pronunsiá dor di esnan ku no ta prepará tampoko pa e regreso di Kristu, pasobra niun di nan ta papia di regreso di Kristu. Anto nos papia di pas i trankilidat, nos mester referí na un trankilidat interior i un siguridat eksterior. Amen. Anto e tin ku reflehá tambe nos kondishon mental. Anto, kon nan ta bai hasi duna e pas ei na tur estu? Mira e kaos ku ta pasa ei, kon lo bai tin un pas mental? Ke mende ora para gera, anto ora ei ta pas? E parti di mental, no. Of ora Netanyahu kere ku teme se kaba ku maldat, kaminda ta Hesus ta bin kaba ku maldat. Amen. Anto, manera pa bisa awor ei ku Francisco, Papa Francisco ta bisa ku ta un responsabilidat di dje komo un lider mundial ku nan ta rekonosé. Awor, Proverbios dieskuater diesdos ta bisa tin un kaminda ku ta parse bon den bista di hende. Exactamente. Pasobra hopi hende lo puntra mi ku bo, pero ta ki di malu tin ku loke nan ke hasi? Nta mihó un bon pa mundu? Pero ki ta nifiká e kos ku Kristu a papia ki òf Salomon a ke mende e kos ku Salomon a bisa ke mende ku nos no mester entregá e parti promé ku bo a bisa na ki no take it for granted. Amen. Nos mes nos no mester entregá nos mes siegamente ni presipitadamente den ningun kaminda ku ta hiba nos na morto. Na morto. Pasobra ta bisa e kaminda ta parse bon den bista di hende, ma su fin ta e kaminda di morto. Siendo tin deliberashonnan di Vatikano, Papa, ku Iran, esun ku nan ta konsiderá. Rebeldia total na Medio Ata nan Oriente. sinta akinan. Awor bo ta puntra bo mes, nan ta bisa ku ta Iran ta e e e pais ku ta sostené terorismo, anto e ta enemigu mayor di Israel. Anto Papado ta konsiderá nan relashon diplomátiko for di diesnuebe sinkuenta i kuater. El a kòmbersá kuné via telefòn den luna ki mes Juist. riba e petishon di Raisi, Abrahim Raisi, e presidente di e. Anto e ideanan nan a nan a toka e nesesidat na detené e atakenan na Gaza. Ok. Mediante un cese de fuego y nos a mira con Netanyahu ta bisa. Ta ninga cese de fuego. E diplomacia di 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 Vaticano aki generalmente e ta mira Iran tambe un factor di estabilisacion mas cu confrontacion. Establece e pais. Exactamente anto nos sabi cu ta un homber cu cu ta den guera de beliconan aki so e ta. Si pasobra ta revolucionario di fecha nuebe shete nuebe e pais a bira e pais revolucionario. Exactamente. Ya anto eynan e mes bo ta haña papado tin un vinculo cu United States America kende ta enemigo di Iran. Foi diesnuebe nobenta i Ku unu ku Siria Ronald nan ta, Reagan. sí, sí, ku Siria nan ta aki tambe anto. Tambe ta trahando pakto abrámiko. Esta, eigenlijk, Papa Francisco ke traha un pakto abrámiko entre tres religionnan di mas kristian na mundu. Esunnan ku nan ta pre, nan no ta pretendé ta asina ta tambe. Ku ta bin fo'i Abraham. Abraham. Sí. Exactamente. Esta Hudaismo. Islam, Hudaismo i Kristianismo. Exacto. Kual e berdadero yunan di Abraham, Bijbel ta bisa, ta esnan ku aseptá Kristu. Ta e berdadero yunan di Abraham. Pasobra boso tur ta yunan di Dios dor di fe den Kristu Hesus. Exactamente. Pero nan ke traha un union di di Abraham, pero Abraham mes tabata warda un suidat, no es un terenal aki. Nami, nami di resele, pasobra mi no tine skibí akinan. Pero den Hebreo diesun, versíkulo dies, e ta bisa, Pasobra e tabata buska e stat. ku tin fundeshinan di kual Dios ta e architekto i konstruktor. Kemen, awendia tin un bringamentu einan p'e tereno, pero Abraham mes ku ta tata di fe tabata tin un bista di un suidat ku Dios mes lo ta e architekto. Exactamente, anto e e ta riba e ta. Nan ta busk'é aki bou. Ante ora ei, ante ora ei, nos ta sigui lesa pasobra boso tur ta yunan di Dios den Galatas tres, 26 te ku 29, pasobra boso tur a wòrdu boutisá den Kristu. Amen. I bisti boso mes ku Kristu. Amen. Amen. E guera ku nos ta mira aki ta bringa, nan a boutisá i a bisti ku Kristu? Nan tin fe den Hesukristu i no den obra? Juist. Anteor e Galatas tres, 28 ta bisa, Awor no tin hudiu ni griego, no tin esklabo ni hende liber, no tin hòmber ni muhé, pasobra boso tur ta un Den Cristo. Esaki ta e pacto cu nos mester yega na dje berdaderamente pa por tin un pas berdadero riba mundo. Exactamente. Nos mester ta rebestí di Cristo. Ke mende nos, ora nan papia di rebestí di Cristo, cu nos tin cu adoptá su principionan, imitá su ehempel y aceptá su direccion tambe y yega na ser manera Cristo. Amen. Anto e ora e ta bisa, I si boso ta pertenesé na Cristo, e ora ei boso ta desendiente di Abraham. Ki ora nos ta bira desendiente di Abraham anto? Pasobra e islamnan ta pretendé di ta desendiente di Abraham. Anto nan ta tambe segun karni. E hudiunan ta pretendé nan ta tambe segun Isaac. Pero Dios a duna un deskripshon klaro den Génesis dieshocho diesseis. E men di, Abraham ta wòrdu presentá komo e ancestro di e israelitanan atraves di su yu Isaac. Amen. Nasé di Sara, dje promesa ku no, si mi ke nos rese Génesis diesshete diesseis. Les'é, les'é pa evidente oyentenan sa so. Ku ta ekskluí tur e sobranan. Nos ta sigui yega dja bai den un pousa. Sí. Wak Génesis diesshete versíkulo diesseis, e ta bisa, I lo mi bendishon'é. I di bèrdat lo mi duna bo un yu hòmber pa medio di dje. E ora ei lo mi bendishon'é i e lo ta un mama di nashonnan, reinan di e pueblo lo sali for di dje. Oke? Ke mi ta papiando aki di Sara. Juist. E promesa wòrdu duná na Sara. Anto tòg e ora ei e israelitanan ta ta. El no a yega di Sara, el a yega di Agar. E men di e promesa ta bisa presis ta di ken e e desendiente di Cristo ta bin. Dus ora nos aseptá Cristo vidente oyentenan, no ta importá ku bo ta hudiu ni grego, un ta importá ku bo ta katibu ni ni liber, un ta importá ku bo ta hòmber ni muhé, sino bo ta bira Boso ta desendiente di Abraham, herederonan segun promesa ku Dios a dun'é. Anto no ta esnan ku ta wòrdu konsiderá yunan di Abraham segun karni ta yu. Kemel aki nan e ta bisa bon kla. Anto e ora ei konsiderá den e último dianan esnan ku bai para na banda di Kristu lo wòrdu konsiderá tambe komo ekstremista, fundamentalista, terorista. Pasobra esei a wòrdu menshoná kaba pa Papa Francisco, ku si bo no ta uni ku e Laudato Si, ku henter e programanan, bo ta den rebeldia i bo ta un terorista. Anto tende ki Cristo ta bisa pa nos por bai na e pausa un ratu? Esaki lo ta oportunidat pa boso duna testimonio. Lukas 21, 13 te ku 19. No proponé anto den boso kurason pa no preokupá padilanti kon boso lo defendé boso mes. Pasobra. Lo mi duna boso boka i sabiduria ku ningun di boso oponentenan lo no por risistí ni refutá. Ma boso lo wòrdu entregá asta dor di boso mayornan, rumannan, famianan, amigunan, i nan lo mata algun di boso. I tur hende lo odia boso pa kousa di mi nòmber. Ma ni un drachi di kabei di boso kabes lo no bai pèrdí. Dor di boso perseveransia boso lo gana boso bida, boso alma. Esaki ta loke Dios a primintí esnan ku keda na banda di Kristu, Melvin. I pa duna un splikashon kòrtiku asina di loke bo a kaba res di e Skritura, Lukas ta bisa ku e gobernantenan terenal ku bo a kaba mustra ei no por tin poder algun riba e bienestar eterno di e kristiannan, basta nan perseverá pa medio di fe den Kristu. Amèn. Esei, vidente oyente, nos kada un mester hasi pa nos ta berdadero yunan di Abraham, adoptá den Kristu Hesus. Nos ta bai un ratu den un pausa i ora nos ta bini bèk nos lo sigui den bo programa Diálogo Universal. Amen. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku 28 6 8 0 4 òf email nos na kbsnatural at hotmail dòt kòm. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku preshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, Ring òf app. Na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Òktober special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Galet salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente 10 florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Stop di kibra bo kabes ku printmentu, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. A4, A3, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos òf app nos 5 23 97 43. Delivery tambe ta posibel. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 5 63. Tur kurasoleño mester tine den nan kas. Pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Si vidente i oyentenan, nos ta bek den e programa Diálogo Universal. Di manera nos ta bisa ku si bo ta interesá den e programanan ku bo ke nan riba un stek, kuater te ku sinku programa ku bo a gusta, anto bo por bèl na e number seis 94 85 02 i bo ta duna un sosten chikitu pa bo haña bo stek ku e programanan riba dje i bo ta sostené e programa tambe. Òf si bo tin un negoshi chikitu ku bo ke pa e propaganda por pasa den e programa Diálogo Universal, tambe bo por bèl seis 94 85 02 i lo bo haña sa kompletamente kiko lo pasa i kon bo programa tambe lo pasa den e programa Diálogo Universal. I nos ta bai bèk den e programa Ta Tempu pa Tuma Lokenan Ku Ta Sosodiendo na Serio. Nos a keda kaminda Revelashon 21, 19 ta bisa, Dor di boso perseveransia boso lo gana boso alma, boso lo gana boso bida. Pero kuainan? Esnan ku no someté na e One World Order, na e órden mundial di Laudato Si. Dikon? Wak ki Revelashon 13, 15 te 18 ta bisa, I a wòrdu permití na dje pa duna rosea na e imágen di e bestia. Akinan ta United States, e pais ku ta pais di libertat, awor lo duna sosten na e imágen di e bestia, kende ta e sistema papado representá pa Papa Francisco. Anto e ta duna e rosea na e imágen di e bestia, pa e imágen di e bestia por papia, ora bo tende pa por papia, ta pa e por disidí tambe, i pa hasi tur esnan ku no ta adorá e imágen di e bestia wòrdu matá. I e ta hasi ku tur, chikitu i grandi, riku i pober, liber i esklabo, un marka ta bay wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta, i ku esepshon di esun ku tin e marka so i e nòmber dje bestia òf number di su nòmber. Ata sabiduria aki, laga esun ku tin komprendementu kalkulá number di e bestia, pasobra e ta number di un hende i su number ta 666. Nos ta mira awe reunion di cop. E number 666 aki lo tin tres dia ayananan pa dirigi i duna konseho na tur e 70 mil hendenan ku lo bai partisipa. Cop 28. Bo mira e World Order ei do, segun teoria di konspiracion, pa medio ku ta hobia ta pa nan ta kanote ku ta algu ku ta sosode den sekreto, no, pa medio di akshon sekreto dje yamado Orden Mundial Nobo ta afirmá eksistensia di un plan diseñá ku e fin di instituí un gobièrnu úniko mundialmente. I un adorashon tambe. Sí, te esei ta den e background di e keme. Pero den un forma burocratico, kimicamente di cu burocratico, cu e control di tur e sectornan ta wordo haci door di e hendenan elite, esunnan bon para den nos comunidad. Anto nan ta yam'e e cos ei pa medio di un plutocratico, ke me di un grupito chikito poderoso cu tin control y poder. Pa introdusí e. E nan ta bai dirigí e órden mundial ei, pero ku un hende na kabes. Oke, dus e ora ei loke bo bisa hoy laga nos lesa kon Beibel ta bis'é den Segundo Tesalonisense 2, 7, Pasobra e misterio di inikidat, di maldat ta obrando kaba. Solamente esun ku ta stroba awor lo sigui hasi asina te ora e wòrdu kitá fo'i kaminda. Amen. Tin un preparashon. Ku ora tur kos ta kla, e ta bin aden, sí, Melvin? E ta bin aden. Wak, el pida ku bo kabe resa di Revelashon diestres, diesinku te ku diesocho. Einan nos ta mira ku ta pa medio di e di dos bestia ku ta United States, un organisashon nobo ta wòrdu traha ku ta e imágen di e bestia. Un organisashon polítiko-religioso nobo i e lo funshoná ku prinsipionan di e mesun organisashon dje promé bestia ku a wòrdu saná di su herida mortal. Kual ta e poder romano papal pa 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 ku ku a wòrdu herida pa pa Fransia? Exactamente. Ok? Pero e ta haña su su herida ta wòrdu kurá, anto no laga ningun hende gaña boso di ningun manera, pasobra e dia ei lo no bin. Promé ku kaimentu for di fe yega i e hòmber di piká keda manifestá, e yu di pèrdishon, kende ta oponé i ta alsa su mes riba tur loke ta wòrdu yamá Dios òf opheto di adorashon, asina e ke ta tuma hasta asiento den tèmpel di Dios, proklamando su mes komo Dios. Hopi bes Melvin, e guera ku tin awor aki einanan Tin hopi chèns ku ta den e tèmpel na Yerusalèm lo e bay para einan pa trese e pas. Ta paki bo kere ku tur e amistatnan ku tur hendenan di Oriente? Pasobra nan tin mes un pensamentu ku nan kier sa ku tin ku traha un di tres tèmpel. Sí. Anto nos mira lokual ku bo kaba e resa ke men di for di punto di bista Históriko moderno, e misterio di inikidat ei ta wòrdu identifiká dor di e poder papal. Esei no E ta tin, no meimei tin di tur kuestion. gobernashon. Ta p'esei por konsiderá e hòmber di piká ku bo a kaba e resa awor ei i e misterio di inikidat ei ta representá e mesun poder papal apóstata. Amèn. Pero nos sabi ku tin un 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 ku tin ku ta sali for di e pos di abismo ei te ta tras di tur e kosnan aki. Nos sabi ku nos a menshon'é tambe ku ta Satanas. Juist. Ok? Anto, pero e Satanas aki, e parti di di e misterio di inikidat aki, e ta patras di tur e manifestashon di inikidat ei, pero e mes lo bai desempeñá un papel den final ku e mes lo manifestá komo e Ku te te Salbador. Exactamente. Pero pues tin un armamentu di guera humano ku nos ta mira sosodé manera Hesus a bisa, nashon kontra nashon, rumor di guera, gueranan formando, kual Ezekiel 38, 5 i 6 ta bisa, Persia, Kus, Put, huntu ku nan, nan tur ku eskudo i elmu. Esakinan ta e parti kaminda Rusia ku tur e aliadonan Iran, paso Persia ta Iran awendia. Sí, Ya? sí, sí. Anto Put ta Libia ku nan a tumba Gaddafi. Exactamente. Kus ta Etiopia. Anyway, e parti afrikano bo ta mira awor aki ke el a lanta ke no ke pa e westnan keda dominá nan mas. No. Anto e ora bo ta mira na versíkulo seis, Gomer ku tur su trupanan i Betorgama for di e partinan mas alehá di nort, tur e trupanan hopi pueblo huntu. Hopi be nan ta introdusí e koki robes, Melvin, paso bo tin di bay wak no fei ken e e yunan aki a bini. Gomer a bini for di Den Nan e bay ku e bo sa. Sí. Gomer a bini for di e yu di e yunan di Noe ku a sali for di e arka no. Mi no a skirbi e ideanan, pero den dies e ta segun mi. Yunan di Jafet, ya. Anto Magog tambe ta yu di Jafet, ke men di ta oost ku west di Europa. Anto awor aki bo ta mira west a forma nato. Anto Oost a forma BRICS. BRICS. Anto bo ta mira for di e partinan mas alegá di nort, trupanan, hopi pueblo huntu. Anto Revelashon diesshete, diesdos, dieskuater ta bisa, E dies kachunan ku bo mira ta e dies reinan ku no a risibí reino ainda. Manera boisi ta bute akinan aki, esnan aki na bieu. Angel-Saxon, kende ta awe ta Inglatera, Franks, kende ta Frank, Fransia, Ala, Alamane, kende ta Alemania, asina ei. Si, Lombardonan ta italiano. Ta nan mes. Si. Tres di nan si a sali fe pantaya pasobra e e homber di peka a kaba ku nan, anto e otronan el a brasa nan tuma nan. El a tuma nan komo su aliadonan. Dus bo ta mira ku akinan outoridat komo rei huntu ku e bestia. Anto ta bisa esakinan tin un propósito di trese e New World Order, ta un propósito i nan ta duna nan poder i outoridat n'e bestia. Anto e ora bo ta mira ku Cop 28 ta dikon e bestia mester bai i keda tres dia einan den reunion. Promé bes den historia tambe. Promé bia ke ta bai. Di e reunionnan. Promé bia ke ta bai. E mes persona. En persona. E mes persona. Si. Semper e ta manda hende. Awor e ta bisa ku esakinan ta hasi guera kontra ken? Kontra e lamchi. Ke men, eigenlijk henter loke nos ta mira ta forma aki ta un guera kontra Hesus, kende ta e lamchi i e vanchi lo vense nan. Pasobra e ta Señor di señornan, e ta Rei di reinan, i esnan ku ta huntu kuné ta yamá nan, skohínan i fielnan. Ke men, abo vidente oyente, Dios ta yama bo tambe pa bo ta parti di e lamchi ku lo vense nan. Dikon? Pasobra ta parse manera e wes nato nan aki kontra e BRICSnan. Bo sa, en berdad, bo mira, ora bo a menciona di Gog cu Magog, Bijbel tambe ta papia di dje den Revelacion 28. Einanan e ta emplea, Gog ta wordo emplea den relacion cu Magog pa simbolisa e nacionnan impio. Juist, e Nan tur. nacionnan malbado. Anto e huestenan impio kende Satanas lo reuni despues di e milenio, ken nan lo ataca? E e e Jerusalem ku ta ba ku Cristo huntu ku su su redeminan. Amen. Amen di. Dus bo ta mira ku hopi beta ku e e e e Magog of e Gog sentralis'é kompletamente riba Rusia so. No no e ta e ta tur e bo a menshoné dje djes reinan ku kiko dje nashonnan i ta tur ku en bèrdat ta kontra di e e pueblo di Dios. Pasobra tur dos ku bo ta mira einanan, tur dos ta yunan di Jafet, tantu e oostennan komo e westennan. Sí, Ok, sí. tur dos a sali. Gomer ta ta for di kual Lombardi, Italianan aki, Sí. ku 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 nan ke a bini ku ku papadonan aki. Dus, awor ke ta bisa e ora einan na Revelashon 11, 18? E ta bisa e nashonnan a bira furioso. Riba e bestia. E nashonnan. Sí, esunnan ku ta aliado kuné ku el a bai seka tur di nan pa forma aliado pa bringa kontra kontra e Kristu, nan e a realisá awor ku ta un engaño tabata. Juist, anto ta bisa, Bo furia a bin i a yega tempu pa e mortonan wòrdu husgá, i tempu pa duna bo sirbidornan E profetanan nan rekompensa. Vidente oyentenan, bo ta tende ku Dios tin un rekompensa pa esnan ku ta na banda dje Lamchi i na e santunan, esnan ku a apartá nan mes. Santu ke men apartá bo mes for e maldat. Na esnan ku ta teme nòmber di Dios, tantu chikitunan komo e grandinan, i pa destruí esnan ku ta destruí e tera. Ata esun ku mester destruí Amalek aki. Dios lo destruí tur esnan ku ke destruí e tera. Miéntras tantu tin un armada spiritual ta tumando lugar. Revelashon dieseis, versíkulo 12 te ku 14. Atrobe, Melvin. Evidentenan, e di seis angel. Atrobe nos ta mira e mesun kos, nos a kuminsá ku e di seis, anto nos ta kabando na di seis. Angel a basha su kòmchi, el a prepará riba e riu Eufrates pa e awa seka, pa kaminda wòrdu prepará pa e oriente, pa e orientalnan, i mi a mira sali for di boka di e dragon. Ata esun di e abismo ku nos a papia di dje? Ken ta símbolo di e dragon, Melvin? E dragon ta Satanas. Satanas! I tambe e ta representá e ora ei tur e esnan ku no ta kere. Oke? Dus, e ta bisa for di boka di e dragon, for di boka di e bestia, e bestia ta representashon di e sistema. Politica na mundo anto e ora bo ta mester for di boca di ken? Profeta falso. Bo mira, bo mira en berdad dis dis pa keme pa un tiki clarificacion. Nos ta papia aki di un liga mundial politico religioso cu ta encera e shete cabesnan i e djes kachunan di Revelacion dieshete tres. Es dicir, nos ta papiando di un un tripel aliansa malbado dje dragon, bestia i falso profeta. Anto hunto cu e reinan di henter mundu i nan habitante, nan ei ta aspirá pa goberná henter mundu mediante strategia di duna nan di bebe di e biña di e inmoralidad. Ke men di Satanas. E dragon ei ku ta na kabes di tur ei ta a laga a dun'é su poder, esun na Roma ya, su poder i outoridat, anto e ta usa otronan awor pa hasi e mundu burachi di su biña di inmoralidat. Amen, anto ta p'esei Lukas 21, 19 ta bisa pa perseverá i no bai mei ku nan. Sí. Perseverá. Anto ta alerta i vigilante. Amen. Pasobra nan ta spiritunan di demoñonan ku ta hasi milagernan ku ta bai serka e reinan di henter mundu. Asina ei. Revelashon dieseis, dieskuater. Asina ei. Pa reuni nan pa e guera atrobe di e gran dia. Di e Dios Todopoderoso. Ai, entre diabel I Dios e koki ta Melvin, vidente oyentenan. E koki no ta e personanan, pero nos a mustra bo ku e tin un poder, e destruktor, e ta sali for di abismo. Pero e ta usa e hendenan, manera e boisi ta bute akinan aki, e rabiá ta buska modo di tumba e man di Cristo, pero e no por gana. Entre diabel i Dios e pelea ta. Anto nos a papia di e di e di e di seis di seis plaga ei den nan kaminda bo a papia bo a menshon'é komo e reunion kaminda e ta sali bai pa reuní tur esaki ta tuma lugá den di di seis plaga. Anto e bataya aki ta den di shete plaga kaminda Cristo sali vensedor. Ke mene ta bisa e ora ei ta E bataya di Armagedon, di akuerdo ku Revelashon dieseis, dieseis, i nan a reuní nan tur huntu na un lugá ku na lenga hebreo yama Armagedon, ke men armadanan, ya. Anto bo ta mira nan, don't take it for granted. No asumí nada, buska pa sa. Pero Daniel ta bira, Daniel ka mira e fin. Ta bisa den Daniel 12, Hopi lo wòrdu limpiá, purifiká i rafiná, ke men, hopi hende, ma e malbadonan lo hasi maldat i ningun di e malbadonan lo no komprondé, mesnan ku tin desernimentu Lo comprende atrobe, don't take it for granted. Don't take it for E garantia cu en berdad cu esnan den e ultimo dianan ta studia e profecianan biblico Amen. mañan. Anto cu dedicacion y inteligencia anto ta comprende e mensahe ey na su tempo. Nan ey, manera nos ta haci aki, ta Gloria na dun'e Dios. pa otronan tambe por capta pasobra si e ser humano no por purifica su mes, E por demostrá si dor di ke bida ke ta biba ku Dios a purifik'é. Amèn! Pasobra ta Dios e esta e lamchi, laga nos bai bèk un ratu pa e videntenan komprendé, e lamchi ku a wòrdu matá, kende tabata lamchi, pero den Revelashon sinku, vèrsikulo sinku, e ta bira e triunfante di Judá. E leon. Ke men e mesun lamchi a bira leon den triunfo. Anto ta na su banda nos mester ta. E ta bisa ku nan lo no komprendé i sigui den nan maldat, pero esnan ku disernimentu lo komprendé. E men esunnan ku ta prudente, esnan ku ta siña i ta perkurá tambe pa duna disernimentu di e kosnan di Dios, lokual ku nos ta trata di hasi aki. Amèn! E ta bisa na versíkulo tres di Daniel diesdos, tres, I esnan ku tin disernimentu lo bria. O vidente oyentenan, bo no tin gana di bria manera e splendor di firmamentu di shelu? I esnan ku ta guia hopi hende na loke nos ta hasiendo awe tardi na hustisia, lo bria manera streanan pa semper i semper. Lo bai tin un tempu di angustia, versíkulo un ta bisa, kual ya nos ta sintiendo e, ku lo bai eskalá segun dianan ta bai pasando, vidente oyentenan, riba e yunan berdadero di Dios, e yunan berdadero di Abraham ku nos a bisa bo. Amen. Anto e ora ei, e ora ei Jeremia 37 ta bisa, E dia ei ta grandi, no tin ningun pa kompará kuné. Esaki ta e tempu di angustia pa ken? Pa Jakòb, pa e yunan di e Israel berdadero. Ma e lo wòrdu salbá for di dje. Aleluya, amo. Amen, amen. Of no, Melvin? Anto nos duna un tiki klarashon tambe, angustia di Jakòb aki ta ora ku Jakòb tabata prepará su mes pa e enfrentá su ruman ku ta bin, Esau. e Edom. E Edom. Pa bin mat'é, anto el a bai den un arepentimentu, el a buska Dios, lokual ku nos tin ku hasi den e tempu di krísis ku nos ta bibando aki tambe. Buska nos Señor Dios pa medio di oracion y estudio. Amen. Ok. Y finalmente ta p'esey Jesus a bisa tambe a confirm'é cu lo bini un dia basta trabahoso pasobra e ora ey lo tin un gran tribulacion, Mateo 24, 21, manera nunca tabata tin fo'i principio di mundo te awor aki. I lo no tin nunka mas tampoko. Ta p'esei e Lukas 21 ta bisa nos, Melvin, ku bo famianan tin be lo lanta kontra bo, bo rumannan lo ta kontra bo, henter mundu lo ta kontra bo, pasobra bo sin ta someté. Asta el a bisa bo tata i bo mama. Amen. Lo bo no someté. Anto Lukas 22, versíkulo 36 i tambe 28, promé. Sea alerta anto. Amen. Pasobra boso no sa ki dia boso Señor ta bai bin. El a bisa nan, Ma awor esun ku tin un bolsa, laga e bai kuné. No, di seis mi ta di 28. E ta bisa, I boso ta esnan ku a keda na mi lado den mi pruebanan. Kema nos ta bai pasa den prueba, pero nos tin di keda na lado di Hesus, vidente oyentenan. Mira riba ta nifiká mira loke shelu a bisa ku ta sosodiendo pa nos por tuma paso korekto pa por ta den e armada di esnan yamá, skohí i fiel. Awe tardi Dios ta bisa esei. Hermano, bo a menshoná un nòmber, un palabra hopi krusial, fiel. Pasobra un no ta basta pa bo ta yamá i eskohí. Si bo no tin e fieldat ei, bo no ta drenta den e porta. Bo no ta, bo no ta, bo no ta drenta den e porta ku ta hiba bo na e fiesta. Amen. Anto Daniel 12, unu tambe ta bisa mesmo, Awor e tempu ei, Miguel, e gran prins ku ta protehá e yu hòmbernan di bo pueblo, lo lanta na nos fabor. Aleluya! Miguel, Daniel 12, unu, lo lanta na nos fabor. Esakinan di mes lo hasi guera kontra nos, pero Miguel lo lanta na nos fabor. I lo tin un tempu di angustia manera nunka tabata tin for di e tempu ei. Pero Hesus lo bini. Nos ta sper'é, di akuerdo ku te promé Tesalonisense kuater dieseis, pasobra Señor mes lo baha for di shelu ku un gritu. Ku un bos di arkangel i ku trompèt di Dios, i e mortonan den Kristu lo lanta promé, i nos, si nos a keda na bida, Melvin, nos lo ta, bo tambe, vidente oyentenan. Einan e ta mustra kon el a proklamá viktoria riba e morto manera ta pará skibí den Revelashon un diesocho. Amèn. Oké? E ora ei nos ku ta na bida, ku a keda lo wòrdu tumá den e nubianan huntu ku nan pa kontra ku Señor den laria, asina ei nos lo ta semper ku Señor. Vidente oyentenan, abo lo lo keda na lado dje Lamchi, abo lo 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 para firme kontra e órden mundial ku ta bai someté bo pa bo ta n'e banda ku no ta di Dios. Awe tardi nos ta pidi bo pa skohe na e banda dje Lamchi, asina ei ku bo tambe meskos ku nos ta preparando pa su binida, bo tambe por prepará. Exactamente, pasobra ya nos ta kuminsá tende e di shete trompèt, anto. Ta bai zonando. Ta bai zonando, anto hopi bia einan un tin skapatorio mas, ke men di òf e ta bira hopi difísil, pasobra e trompèt te ainda ta un alerta ku bo por yega na Cristo, pero si bo no hacié den trempan den e tempo dificil aki, tu por. Porta cera, ke mi Melvin a bisa bo awor aki, corda busca bo bo interes den Cristo awor aki, Amen. paso ora e di shete trompet bay supla, casimente no tin oportunidad, ma den e di seis aki, Dios ta laga oportunidad pa nos por tuma e decision. No take it for granted e kosnan ku bo ta tende. Studia Gloria e na Dios. palabra. Studia e palabra pa bo ta den e eskohí i fielnan. Amen. Nos ta sera el ku don't take it for granted, pero nos ta sera ku un palabra di oracion. Nos ke pa bo kompañá nos. Amos, amoroso Dios, Tata Eterno, un bia mas bo a usa nos komo un instrumento pa splika loke Ta sosodiendo i lo bai sosodé na final di historia di es mundo aki un bia mas. Asina e ke esnan ku mira e programa aki por prepará nan mes tambe, pasobra nos ta bibando den e di seis trompèt, Amen. kual falta e di shete. I ora e di shete kuminsá toka, ya hopi kosnan ta difísil pa hende drenta. Laga pa hendenan mira e nesesidat awor. ku nan tambe por ta yamá fiel i skohínan na e banda dje Lamchi. Amen. Asina ei ku ora bo manifestá den numernan di shelu, tantu nos ku a trese programa komo nan ku a kere mirand'e i a drecha nan kondukta, pa bo a permití bo purifiká nan, laba nan, limpia nan, pa nan tambe por ta parti di salbacion ora bo manifestá den numernan di shelu. Así sea, Danki un bia Señor. mas nos ta pidi bo. No pasobra tin nada bon den nos, sino pa e gracia i e meritonan cu tin den un unigenito Yu, nos Señor Jesucristo. Amen. Aleluya. Un feliz atardi. Te otro siman cu poder di Dios den boso programa Dialogo Universal. Chao. Bendicion. Dialogo Universal ta un intercambio di palabra y idea y pensamento entre dos of mas persona. Dialogo. Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, wèl, abo tambe ta invitá. Stop di kibra bo kabes ku printmentu, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos òf app nos. Sinku bintitres, 97 43. Delivery tambe ta posibel. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku preshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushin'é pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf 5 23 88 34. Òktober special? No no no! Super spesial! Un dieta balansá! Gallet salada, fruta, sòpi, salada trahá, tur esaki pa solamente 10 florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla pará ta warda bo. Yama nos òf app nos na 6 8 10 5 28 òf 6 6 81 3 56 òf 86 82 9 6 2 òf 5 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplementonan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na 528 6804 òf email nos na kbsnatural@hotmail.com. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta e solushon pa bo problema di salú. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías.